إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا من بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وبنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى أن تقوم الساعة. وبعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أن الفساد يخرب الدولة ويشعل فتن ويتضرر الأفراد والمجتمعات، والناس لا يكونون مطمئنين ولا عند أحد أمانة بسبب الفساد. قال تعالى في قصة فرعون: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. وقال تعالى: ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله tento be mansoye tento mi yalon konta bannano kontila kati manso tenku ka jayi ala nemolu kanta minni bannano kontila wo nemolu kono kasima ya dinna anin jata kendeya anin harje firingo kabo jumandoto kana foni jumoto. Nahmaduhu mbate manso tentula wa nasta'inuhu mbade manyininna asekem mako ilati wa nastaghfiruhu mba kafarinina na junubol langa minnike na boyol langa minnike wa natubu ilay mbe tubo sayla mbe murunna te manso kan subhanahu wa ta'ala. Innahu man yahdihi Allah ko alay momo kanda fala mudilla lah filindirlata marila min samari filin wa man yudlil alay momin fanan filindi falan tajida lahu waliyan murshida. Ite mboyen sotola ite fewo fen sotola min samari kandano min badi kabata ala kola. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah kaseda ko ala tekerin wahdahu adam malum la sharika lahu atelmu ala kilimota damma de nyotala waliyus salihina atelmu kende ma kelalu ta nyoti atelmi ma ko ilati wa bi ni'matihi ala nemo kan tatimu salihat ku kendo fanan be katimani wala. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kasede ya ko muhammadu mate alala jongole taala kilalomu sallallahu alayhi wa sallam alala nemo nala kiso bakan wa ala alihi anala bundun kelu wa sahbihi alkiram anala sahabal minni be bunyari wa tabi'ina lahum bi ihsanin anim momo bulatele nyin sila kendo no kan ila an takuma sa'a fo jannin alkiyam. Ibadallah, alala jongolu ittaqullaha subhanahu wa ta'ala nakatan nu ngasilan nu alala nakatan ngasila alala wa alamun sebonyin kalama ko annal fasada ko corruptiono tinyaro yukhribu dawla ka banko tayli aka banko janjanne banko mi yalon ko ala lontan kan feta corruptiono leti akata fasado leti aka janjanne aka banko janjanne wa yashghalu
narul fitan aka fitino la dimbale mala molu tema corruption wala ka mume be sabu wa yatadarraru al afrad wal mujtama'at mo kun kilingol se tora e bata aninna kafolu na society lu ise tora ko ne bata femma sabu fembuka sabu fo corruption o fasado mi yalon ko abi janjanta wo banko kan wan nasu la yakununa mutma'innin moli tatarala no tenkundin moli tatarala no dering dia moli sesia wala yakunu inda ahdin amana lanno tatarala mo kilimbulu banko la karola بسبب الفساد corruption درون ولا كاسابو داودا ولا كاس مول سندال قال تعالى على تعالى ينفو في قصة فرعون سورة القصص على ينفو فرعون على كوتو أكو إن فرعون على في الأرض فرعون يا فانتيكا أيا فان ورا بانكو كان وجعل أهلها شيعا aya moli ke kafundin woliti ay ke kafoliti ay kafudoli feseyandi doliti ay kafudoli tambindi dolla ay kafudoli nyasoto doliti president ole be woke kan min keta fir'aun yastadifu ta'ifatan minhum mo kafodoli biye woli semben doyandi ay jututela ay la koli ke ku kensen woliti bulu amela koli kummayandi yudhabbihu abna'ahum abe dingoli fala abe tilimbaliyala abe ko mume be tilinnela wa yastahi nisa'ahum ila al-musul tuje abuka ku ke walla puri tol sulata fewo fe no musolla ibulo sesila innahu kana min al-mufsidin ala ko fir'auna mi ya bulanyim be kela ka tunga mumoleti min corrupta amu moleti min kuruyata fasado lo mala dokoti corruption wala mala dokoti ala man sakunda katama wala mala dokoti wala fir'auna bula nyin kenya mume bekel ka adama dingol muta ke fa diata e nyame ka tilimbaliya adama dingol la diata e nyame ka jutu adama dingol la adiata e nyame isa mira ko atemu alal natemu alal dada fenti isa mira wo molu ay woli ni mara woli ma te fanna dada fengol leta tele wol dada aya fangolon diwo palaso ay nyinde tili nyim molula ay nyinde kenyim molula ay nyim molu halaki nyinde nyama fo wato minna ala nata yankan kato jinda kan kanyim molu kanandi ke bondala masibo ko وقال تعالى أيضا على كوكوتي كو في سورة الأعراف سورة الأعراف كونو بلا بديامو كان نبي الله شعيب لا مولولا على بديامو كان ولفنايه أكوي ولا تقعدوا بكل صراط توعدون alikana tarasiri molu nyato molu yesilo kan kanyapi kan kela hidi jawmala ka kuja wol kela watasudduna an sabilillah ka alala silo sukila ke bal akadun alala dino kono ka alala dino no man amana bi molu minni lata wo alala watabghunaha iwajan ikala fiye wo silo bula yebo man satalla no kan ye jenke wo silo e wadhkuru annabiyomo ko ya limira alale hakili maya idh kuntum qalilan birali muksetendi wallet fentali bulu nafulu tali bulu aliman siya fakatharakum alakana tali siyandi ayali ke kafoliti ayali siyandi ay nafulo jurumali bulu aliketa juloliti alibe nafulo do kundikan nabila shuaib la molu mu julollet alaya wala alaya teleki kam biri wato minna ila corruption o warata ani ila fasado warata banko ila tinyaro warata ala annabiyo mo kika min keta shuaib bari ma danku ay fewo fen foye ma danku ye kodiya mu me bela ala ko fandu wandu bari jibero ke korosiroke kayfa kana aqibatul mufsidin corruption lalu tiñaari laalu
bankola nafulo tiñalalu bankola nafulo domolala diyake ñamen min ni be marari molula mansa kundalu min ni yalon ko moli yesindi kunto wo marallalu ala ko kiila ko ala juube labango kete ñaadi ale min ke ale min lekan ale min lekan ala ko e ko biri wato min na suaib nata ñimmoli kan akoye ko awful kayla wal mizan ali sumandangol nim balanso la li fandi wala tabkhasu nnasa ashya'ahum ali kana molu sunya ali kana molu kuriya ali kana kuriya ke fasado ke alla firi fengol to ke di molla wonyam adiyata to le nyami akoye ko ali kana bankoti nya wala tufsidu fil ard ali kana corruption o ke banko kan tiñaro ke banko kan bada islahiha ali ya tara la data gambia maral lalum bali kumandila mbe kono to diya ke la ali mbe wosi la ali kana nyim banko tiña ali ya tara dadarini ali kana nyim banko tiña ali ya tara dolla dada ya tulori ali karanta wole kono ali e balu soto wole kono fali futata palaso lali be damen woto gambia presidentolu gambia ministalu gambia le députéolu ali kana nyim banko tiña la kuru yalla ali sabari sanyin o gambia la audito general wulita ka kiskisiro ke nyin corona bandi wala gambia jam kodo min dunta nyim banko kan ka kiskisi ya tara kodo dunta nyim banko la damin corona la nani sanyin tema million mi yeman taje ma dundula le ma kontolo hani sai le report o mamba atata dame malom adundula man koy man sayela mu be ke be deri nga fetek minister of health wo bunda kilimo da malom wo sakoni nata dolto sakoni nata ministry dolto ñini ben na banko tayla ali ka fon kana diam nim man say fe wo fen kala la lide wala mu dinot man sanyanta fe wo fen kala yake abete ata man bete aya beke aya alifa ali son ali yede mo kana diam wala mu dinoti ko lon sunnot katun kila ay wala ali kala kila min kala batara le kiyam atata ñin sa ke moli balu ñaati wali kuso tono mi yalon ko kayrolum marchandise o dabe la fa kan ñim banko kam molla balu be koleari man sakalo ka foye ko duniya be wonyam ha duniya be wonyam man fananga kete wala mu jabirot man senyanta wala fola maramoli mbe nya bala nka fo nyoy ko nim man say fe wo fenkela hana e be niyo le tala songal because wala man lañin dinoti dina jamale binala ay molu man salam masibo ko na mam wala hako taman sabula ya din ika fo mole wolon dino o sake dinati fani islamu nata wala mun islamu ta nata la man fuwaro le hati aman semben tagol hati sembe mali e fewo fenkele yede ya lekam alka wala fo mole kalo mimbaro kam min ye dina kanaw ke kanyidi dante moli ika fo ko man say fewo fen kala be teyatal mo kana fo mo be yede mo kana fen fay ali nga mutan wonya ngalannu o kuma fasongol ngatan min bombola ko nali bagele fente keri min jawiyata corruption o ti dunia kono aka bankole tay abe fitino dundulay minister of health damma janni wo moli kaka odula moli be jayi ikemu do kulalle yara kuruya min be bala be maborin imam futa palaso le be min yinika biri sita je itolle kuruya tay banko mobe itolle mu tinyar lat nyim banko mobe lo mu banko min na lopitano min mu lopitani bata banko kan central lopitano hani bulofo e buka sebe min dunne bulofo ina kurantole makoy alika fo mu kuti moli yede ikana fo nim man se fe ofen nkana because wala dino wala mu sunnot wala nyanta kake moli yede ana be niyo tala ide iniyo dial fa tele da atele moluda
moli ya mararoli je kata nyame moli ya mararoli je tata nyame lonna la indiamu façon le ya tinna min ni tambiti je be tambida ibe dandarim man sakoma fem man kela do ko to fo man sabato kaman sadu nyandi doron dina kute bu e kalo min baroli ka min ni kadiyamu je dina kute bulu e kala fik man sale dunyandola ala dunyanditi ala kute bu e ala ku kilinte bulu je pour ñin kamala man sase je ko karile ñin fo karile keteten karile tataten abe min ñini kan abula naso abe min ñili kan abula nata ñin ne atinna ni wo ma sibo be kada ibe sutara deri inene momo ila diamu inene te femmo ila diamu fente folaji bayri man say mi wo dinke ala maramolu la president lombang ministre lombang député lombang wala balla banko ñaato ye fe wo fen kala ali de wala mu dinoti wala muslimiyat mo buka diam ñin nom keñati mi yalon ko abe mbuli ñim banko barali mo jibe ali e man kutoli jibe yalon ala koye ko firawna mu fawwara la balit aya fango wara mo buka keno corruption do kundilati amanke fawwara lati because abuka mo le amaro amari katara ñindinya firawna ala ko ala fil ard aya fango wara banko kanne mo wara rimba aya je ko kute nolala aya je ko kute nola iwotela mankuto dolo mu woti corruption nala mankuto mu minti wala ma ka fawara la bati wala yakunu hina idhin nala mankuto mu woti wa yakunu mughatrasan ay ke mo tilimbali bati tilimbali ya do normal do ko wa anid ay ke mo jawoti aka ke mo jawolete katu mominka banko la na fulo leta mo million fula be damen kata ka tinya ila silate dadalala ila fente borite dadalala se wo fente dadalala kata ka tinya biate nyame iko muslimo lo ali dey ni abeke wonyama fa ali dey hanni ka kodo tale ka jan bari madama man salat mo kana fem wala muslimiyat moli kalo mimbaro ke kaf moli katara kawandi dulali ikaf iman tara fenna je foka man sadunyan alika ala minkam mbitambe kila tara alkiyamal ngatam mbatara je kila ko man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar nimmi faniyalan kan nakuma kan wayadi ma kenyame ya fo nyama akatu tetele bulila jahannama siran way ba tarra parere nya balon na ko nyim annabiyo mo la yantiq anil hawa moli satarayn tilimbali akela ikomo kane na nasiha ni ya fo kay khurujo le kaman sakam wala mi funti ta man salakam fo e murole cika kam fo e kido le cika kam fo e do ko le cika kam ngamiran tolle jam man salaka kido nim murole cika moli kamake yata man salaka o keja mobu ka okal man salaka alo paramilitelo ni e kidulal ko inila gas tankol inila gas maskol inila dokolu nin kidol bayri jote yalo mu wote ni fatiyate ka o ka fo min wali wala bulu kenso be jame e fanam bulu kenso ite ka wonya ina jibe be min kele ini kidikata inin doko kata wata le balan ne man fatiya wata le balan ne min be wonde be sidlan bar kido be bulu gaso be bulu ye famo tankanin fengo be la yewle mutakeyat wonta keyatin amari kensango bijanye me kensango itaje wonyama yaji babe min kele yaji be abe min laleka alaman alay mafo adun momi yalon ko corruption no lo mala do ko ministry of health be nyame min yalon ke bije ikat ma nyamen wa ya'malu li ajli maslahati ولا يعمل لاجل مصلحه للابناء anene buka do ko ke pour banko dimoni aka ta kuma da mali aka o palaso nyina kunle aka tarawo palaso ta kuma da mali aka do ko ke wale qala sallallahu alayhi wasallam kila ko idha usnada al-amru ila ghayri ahli ni fe wo fendi mola mi ya lon ko man ka moti
aman ka maralati fantadiru sa kila kalu ko la tinya ba woto janni nyini kan na dulali tinya ali nga diamu kana tinya kila ka be tinya la akuo be tinya la tidani janni ja biri wato kana mira ko kari karantale woto palasi o palasi sadi no ala because ay gele karam asa kaman ka moti abe wodula wo duma minto ala to moli e maratel bar niya marandi molula abe minkelan kombe nyaaje biri wato minna ministry be duma iman karawo palaso moli e jayi fo e mutamo kendol biri tata je tolle kuriyata nyim banko mobe million lu wolle ye manta kabo coronavirus kana doli kamin fo million keme asiatat imala dunta dabe nyimban ko fengo bebe tiñarin teng nyimban ko marsandiso bebe koleyarin teng baluwo be koleyala bitaka jitiji sukur poto fel dalas tannim ful mburu kuma fel dalas tan iba sanna wol man saman ke ala bayra te ka domoro ka ala bungo kono la kono e fay ila kodo le mindia ila namo min amu tebulu abata la domo akamina ditel e kon kanan na hako nyininka la yufsidul hukamu illa nifaqul ulama la yufsidul hukam nyaton kolu bukatinya fok lonnal la kuruya anila nafikiya wala ke tinya wo dron le ke tinya ibe nyum kuma kangol min fole e kamoy ikaje ko man taratana yara fambe min kan dinolo ngate bayri to libe mansa nyaani ni wala pour que dunya ite to nya fola mansa ita fola e buka taku woto le ya makoy akana banko dundi problème o kon wo wato le ya makoy bari debe keri ika fonye ko mo buka mansa soso naam wakala aidan kila ko kote ke ko simfanu min ummati ako façon fula be mantolu kono idha salahu salaha an-nasu kulluhum salaha an-nasu kulluhum akoni beteyata mumu me be se beteya wa idha fasadu ni tinyanta fasada an-nasu kulluhum molu mume be se tinya jamallo mu wote ako al umarau marallalu nim marallali tinyanta afaso wo façon isalo marafeng le be tinyala alaji ben ka masibol min ka nyim banko kan kato nim moye kuruya ke nyim banko kan ya mute ya samba kitiola woju kitila le kitio kunta jo mu nyinneti ntolla luwa buka tama kan sariyam buka lakan mi yalon ka nyanta ka wo ka filije wala nyama wo kitio kum 15 na fata aka kele 15 ala jibe ma sibol min kana kom katu minni ka kuruyalike ya jele minni ka ke kubu ka ba koma bali ye dayele doli e prisonol to ye bule ko yalta ye molifa man sa kola jamalati iba lala jamalaka man sana lo do kula kurul min do prisonol jamala ke tol kola fasado corruption na janjanta banko ka dunta moli balo kon ni ngali man wakile ye nya biti ali ya boy bala ni sembola anene buka bang ibe faala le min jarata e fa ibe soron le min jarata e soron na banko la na fulol tinya ni bale fengo bele mutala la be mutala e fuaria ay sey agote nem barin toli mo namina kelan kan atondi jambaro anamina kelan kan ko alalomati ay bankola na fulo tinya na la dimbale te balwal ngawole mutamo kendo ngawole mutamo barakare mot ngawole mutadin kendo pare na yam fote ni be benal kiyama yata ni be benal kiyama foro mbakelal wo kola ni ben alkiyama min be kerim bele kamoy inte man nyimfo odito man sakunda fanwe e moli min ni tombon amanke ko ibe independent body long fenkoti audito union amanke ke be independent di man sakunda e bantale ni sa foko woto mollo mi timi yalon ko ikamin fo man sala politique kumolom
abi be larin politique parti dole ka bar man safo lo do kulallom walla iri photo dande itolle adande hani sama mamandi amu mole min be kuru yarin ten wala setala banko marano ya sambak e development ka tatawuro e ketea e kayro soto no woli bul atakelano nyinno mu kenyati be min ko kila ko al umara'u marallalu wol kono nim marallal betata mo be se betata ni tinyanta mo mu me be se tinya wol fukaha wa ni lonna li hakilo il faut kumoto ye la kumoli kesen e kamin ibn amin fola moli akesen man say mi wo min kela betata wala mu sunnot wala mu dinot ni muslimi am walati ye dey ikana dia ay ni ta song ay fe wo fenke la songala say ni dino wo semben tan wala mine kele sila ay mun hakale dila wala mu droye fe wo fenke le ye dey ay wo hakole di wala mi tolla hakot wala mi la jerot ikalo min baro kan wala kawandi dula ikanyum fo mod fente fo ima wuli ala ku kam ka o man saddu nyandi yekenol soto wo man sakunda dol ko nyame pour yo façon so ngi doni fanambu ibe wodro ni ro palaso dibe wol ni wala ke bula fo la mo wodron wala katinde kaf ali umar ibn al-khattab radiyallahu anhu nin khalifa al-adil ali umar la kumo moy umar ko law anna baghlata akon nin katara falo abusandita silo kan iraq wala nga fosa iraq bin saudia madina be nyame jamfom bi jasiata kilomita kemeseit akon nin falo busandita silo kan umar ko ala senyit umar nyininka sinin alkiyama umar minan neman silo dada fo falo busanda bisu silo la tinyale o falo boy wo silo la tinya wala yo falo busan minan neman silo dai moto jolle tuta jielu kono jam mo jelle fata accident jan silo la tinya jam mo jelle fata moto jelle tinyanta jam ikamira banku dingol bukay la namolu jo ye mo moje hani ka jabole sam ika mansala namo do hani jabo e kawle sam ila kodo ika mansala namo do akon ni jabo se ya dalas alon ko mansala taranto ika juaya yala hako bediyal ikoy kane tanyinin kam ma fo nga kelendi ma fo nga fitinan ma fo nga nen nkonga na hako nyinin kabula e ma koy adin itolda mali be siring ikamira criminal kafo kambiye wala sindinya kayim banko na fulo be talaka do ma dia ke nyam ibe tulun kangal ika fo mo le wala mu dino talka na fem foy wala mu sunnot kila le yaf umar bin khattab la kuma kan wala mu marallali silela marali molla yeminni marayela hako dila katu ni to le meta dila sambi sani yelo paramilitaire kino kam katu wolum man sabatu lallati idingol lum wolti min diate bita wala la modoli kam bari se hakilo to de ko kube konti bola nyin duniyan kono ja wala alkiyam ise hakilo ika o molim bumbusa ika o molim min lilipa wala kodo wala kejo ikejo ni wol ika jele wol min ika wol min tonye nim man sa moli mala namojo sate kiliye bala kate namojo la janga jube be min kala silete tale dula bebe tinyal gambia bitala total damaging mbele nyaba banko bita total damaging femma sabu fo kuruya korosom no be jandi banko femma sabu fo tinyaro dadar lati mo bebe borle kumuno ka nyindo ma problème wo kammala kay tandi alla ko nyinno mu kenyati mi yalon ka be tamo ka nyimbanko ka ministry killing auditor tata wala fol atuta dole la wo fanan kana malo minel be fol alibe report on support abin kadu inteka nyim fole bari alibele radio lamoy journalist oli yafo edu ya bondi toli fangole bul itol le af ministry of health be tinyari ni loptano kon sama be bonna bi
bonna moli kan kurantol fe ka panol londi loftanol ko hani korketi telam ima keno wodula ka jiyo kana boy ko mum bala faale be bala faale min be bala ibe o molle kunto mbe min bija momo e para façon la kase keno lay di salano e kan nko sa o mo alalta na ala min ko le loftano wali ni ya wali yemi min moli yemin taraje be wol tarre ite ke kenya o kenya la wodi atele o tutetele man nin ko purata lo ma fawt yiri o yiri diata ay loje bara sa hakilo tut asakar do kata politio la spiritio wol fanay yaaje dawde babunda o adingol alinga kata nga wosi man say nganna problème o li hitandi ala man say makoy ay song aya je ko nyim tiñaro be kerada mota dadala non toli min bijal tolle sa dadala asembo be tolle bi I tolle sa keno banku buka dada ni corruption wala buka dada ni tiñaro nyim banko nin sanji lulu nin tiñaro lota sanji lulu ni futata ini bota je nata murunda iba mere nyim banko mu harajala banku din bi yalon ko a tele blaka banko be na fulo min ka dunje dantala ibuke dulalon ye dulal dade fangoli idamalle ko ko dol tala ni wo ko dol nati idamalle ka tala ye o dulal dada banku din bari tata dunia dawoda capital mane dunia kono gambia capital ndingo dunia kono gambia nyim bankolo sanji jelu aman dadano aman do kuno hani senegal la skansori jang wala be banjumna senegal la skansor ni saten wala be banjumna development ntole kata mun dole mbe ala danila alama yin jarabo wulindin kan alama ale en tankan ni masi bola alama ni tay falinna ale bondi nyaat alama ala ka ila fere jawolo alama ala ka ne minina alaw mari fere o fere tabin kamma ala ya dundi fan kun kan ala ya kai allahumma ij'al kaidahum fi nuhuri alama ala ya ferelu ikaminni landin kamma pour kantina alama ala ya murundi fan kam ni ta falinna asabate te ala londo ni ta falinna yen tole tanke la masibol yen nyim banko tanka ibe fewo fen kurukuru kanje tinyaro la pour fitino yake ala en tanka mu mede alama ala en nabada yirwa alama ala en sirwa la nabada alama ala en tanka alama ala en sura alama ala kanan jarabi fitino la alama ala en tanka minni be wula alama ala jediyela alama ala kayti kolusone minni be silo kan alama futala kayrola minni be silo kan alama futala kayrola nga moy ko kulumo wulita han sama imoli ma kulungo kalangolong momin ba kono gambia di wolong asiata mo keme fulat imam fu mol me alo mari ye murila moli kan kayrola walle kata dame futade kayrola alama ale futande kayrola alo mari minni fate be kaburol to ale yamfe la kaburol kono alama ale ni la saya jam fanyol alama ala ne malam ti narom be banko kan alama ale ya bondi alama ale ye bondi nyato alama ale ye bondi nyato ni te falinna ale la masibol le fankam alaw mari ale jam fandi alaw mari ale kendi malati wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wo ko la ka fali ko jamengo modu ibe nyinindirola ilafta pour ka jamengo mu katul birim nyimu roketala andene man dada ka mu koteke ibe daniro kala momo bulu momo sembo e minno fo penturu poti lomba fo akodi malomba ami womi pour nyin kamala ka jame nyin doku iba nyin lali bulu nim momo sembo e minno ala baraka ala masuniya a'udhu billahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala kulli halin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوبكر نيمغا فوروم ngali be kontong yo kumo men benta bulu wala mi election la ko me yalan ko wala tambita tan mol salon ko be ku bala kono me yalan ko a warata
barin be ñine fo ko élection o ñinga manta ku andul lafita to ñañi wala sénéa ay funti ay lankenema misilmo dun sembetala na manke duwati anin kala kata ñim malike be ñi lonne ko toña katare bulle na karantungo se toña muta toña tiyo bulu ala sake jaraboti toña moliye asake yankan katoti na karmoliye wakan ndanga men sota ko nyin kono ndese men fo ala me yitantela wala mu duwa dron toña meta nyawnya abe fintilale kul ja al haqq wa zahaqa al batila innal batila kana zahuka toña de aka kufuri ngo burukale wakan mo moronding ning atara ko UDP dingole mati wala lafita toña e sabati nyim Gambia banko kan bese alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka asfin ma'kuli يتبت يدا كرن تبت يدا أبي لهب وطب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ني ألم ترى كيف كرن يتبت يدا كرن يا ألم ترى كيف كرن يتبت يدا كرن فوي سينيا ورولا سي يا ألا داني pour ala se toña fasa anu ning atra ko ni electiono kuriyala dunta kono ala e toña fasa ndum fen fren nin ko be kala toña bantam bililati pour ka faniya sabatindi ka toña burka ala e wasa wala koto inshallah taala ala be wasalal ndanga nyina soton semen diale la misilmo buka jikila tay sako nin atara ko yajiki ko toñale be bulu isela kolu be murundi alakan subhanahu wa ta'ala nin tumo menna toñendirla ay sembole kan ita sela kolu murundi alakan bari murundiro nyimmu menti wala mu ya ala dani wala tana iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani nin jongol ko ala ko kan dankula de barin kan danku mole ma meyen dani ala be jele de barniya nyina bullu akadila woto altul misil molu UDP dingolu anin fen friending lafita tonya ay sabati Gambia banko kan mbota ku jawol menu kono kana muru kolu kan woto bese ala dani anin fananga na katolike puru tonya nyin ala ya sabati ndi Gambia kan اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه مbe ala dani la se tonya yitandinna ayen harje fananga bula noma bari ase bataro yitandinna fanan ayen ma koy nga jamfano bataro la nyame wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam ala barakabake